I'll be loving you forever. Deep inside my heart, you'll leave me never. ¿Saben ustedes que aquí en la ciudad de Zamboanga tiene un lugar donde taman masaje y ta usa el herbal hojas de tangan-tangan? El Hana Royuhu Spa and Shiatsu Clinic que puede ustedes encontrar allí en la calle Governor Camins, donde el Shell Gasoline Station. Ta usa hojas de tangan-tangan a mediante del masaje y subada. Even if you took my heart. El sabi kita acerca de este kay el manager del Hana Royuhu, que quiere decir Beauty and Health na magahapon, si Carlo Layson, el llevakan natin na Suyu Spa e Shiatsu Clinic. Favor entra. Bienvenidos. And tore it apart, I would love you still forever. You are the sun, you are my life, and you're the last thing on my mind before I go to sleep. Asigún con Mr. Layson, el usada de hojas de tangan-tangan bien bueno kay mismo maga masajista y subadera ta cree kay este el un herbal que ta ayuda na diaton salud. Este el tangan-tangan, como se llama tabla nombre de aton na Zamboanga. Uno remembrance de mi lola kay amo si tao sa ele na disiyo mga masahe de antes. So amo kami te usa con hojas para ayuda en dale mira con otro gente kay este tangan-tangan hojas ta pwede usar as como herbal. Nakita le di aton mga el aire na cuerpo, el mga frío aire na cuerpo. Aquí na Hana Royuhu tiene sila 6 kama para mga mujeres. There is no one in this world who can love me like you do. So many reasons that I wanna spend forever with you. Y 6 también kama para na mga hombre. Forever. Deep inside my heart you'll leave me never. Even if you took my heart and tore it. El mga serbisyo na Hana Royuhu tiene sila facial, foot spa, body scrub y el masaje que combinación de shiatsu, Swedish massage, Thai massage y el importante usando el herbal hojas de tangan-tangan. And tore it apart, I would love you still forever. Tiene sila mga buen masajista mujer, que talyama sila mga experto therapist. Ya prueba yo el dila masaje. We've had our fun and we've made mistakes, but who'd have guessed the long Bien sabroso el sentido después de 1 hora y 15 minutos masaje. On that road, we learn to give and take. It's so much more than I could have dreamed. You make loving you so easy for me. There is no one in this world who can love Si taki ustedes na Zamboanga, prueba el masaje na Hana Royuhu na valor de 250 solamente, bien sulit el sentido. Para na Discovery Zamboanga, Bongue Mapuerza.